Sanibingelela babukeli emakhaya, sanamukela ku-MP Rise 2230 podcast. Today sinemfundisi lana osivakashele. Njengokwenjayelo uhlala sifikela la, sesimjwayele la ekhaya. Mfundisi, ninjani? Amen. Sengi-regular customer. Greetings in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Hayi, sihlezi sijabulile nje ukuthi siku-host la ka-MP Rise 2230, Pastor. Siyabonga kakhulu ukuthi u-respond to our invitations. Mfundisi, namhlanje usiphathele ini? Lithini izwi? Yini nje ongakhuthaza ngayo ababukeli emakhaya? Amen. I'm Pastor T.M. Mkhula from Standard Team. Yeah, it's always a great pleasure to come la ekhaya. Amen. Ngiphatheka kahle kakhulu ngoba yazi ngiyathanda maningi ngibizela izwi likaNkulunkulu. And as Kingdom Citizen ngiyafisa nje uku-encourage kancane from the book of Matthew chapter 25 verse 34. The Bible says, "Come ye, then the King shall say unto them, Come ye all who are blessed of my Father." First it says, "Come ye all who are at the right hand of the Father, who are blessed of the Father, and inherit the kingdom of God, which was prepared for you before the foundation." Now, I just want to bring this scripture in a form of motivating somebody who is listening at us right now. When the Bible says come, the invitation still stands. When it says come all ye who are blessed, remember the Bible says umhlaba ungakaNkulunkulu nokugcwala kwawo nezwe nabakhileyo kulona. Now, uNkulunkulu makathi come ye all, uyasivumela sonke who are blessed to be on this mortal body, to be have an oxygen on this mortal body. It's a sign of a blessing. Ukuba nomnyama, inyama ihlangane nomoya ube kulo mzimba ophilayo, it's a blessing itself. Ngiyazi ukuthi abantu bayastrugglisha wherever we are ngendlela ezihlukile ngezinto esizenzayo. Kodwa the invitation says, come ye all who are at the right hand. That means at the right law or righteous in the laws of God, of the kingdom, because we are kingdom citizens. Lithi come and inherit. Into engiyithanda kakhulu ngale scripture, lithi you who are blessed. You are blessed. And inherit ifa lethu. Remember, ifa into esingalisebenzeli, into esishiyelwa yona njengegugu kithi njengabazalwane. Now sinefa, bhuti wami, ifa esinalo lokuba ama kingdom citizen, ukuba silandelele the morals of the kingdom that God has laid for us, which is the kingdom of God. The morals, the culture, impilo yaleyo kuyifa lethu njengoba sikhona la ekhaya. Amen. Ngiyafisa nje ukuletha kulobo abasibukele nabasilalele ukuthi Nkosi yami, the invitation still stand. uNkulunkulu usasithanda and we are blessed. We don't have to be apologetic about that. Asichubelekeni sisike the kingdom of God and its righteousness, and all these other things shall be added unto you. Amen. Babukele emakhaya, ithini seni-breakini kancane, stay tuned. Bring the sparkle back. MP Rise 2230 keeps your right and your space shining. From our powerful cash amp, glossy tire and dash shine, crystal clear window cleaner, to spotless floor and tile cleaner. Clean, shine. MP Rise 2230. Live a long-lasting shine. Babukele emakhaya, welcome back. Sisahleli lana no-pastor. Emfundisi, siyazi ukubhizinisi, umfundisi ubhizi ngani, yiphi field umfundisi operate kiyo, and yini kumotivateile ukuthi ube kubhizinisi as a pastor ongafocus only in the church but also running your business? What a very good question. It's an exciting one. Now, kunento ekaso in the scripture, if we can trace abafundi bakaNkulunkulu, I normally used to say to other pastors masiba nama-congregation, uNkulunkulu used to have abantu who were business minded to be his followers, and some of them, they even had a career. So uNkulunkulu usebenzise kakhulu as kuma-disciples babo bakhe ahamba nabo. Abantu abanengqondo noma bane-mentality ye-business and even bane-career. I can name them. UPeter, he was a fisherman. There was a physician, aboMatthew. Now uNkulunkulu always uyamthanda umuntu o-business minded because he works for profit. What will gain somebody to gain the whole world and lose his soul? Now, God wants us ukuthi masisebenza sibe profitable. Now, indaba enkulu kule question ongibuza yona, mphathi wami. Remember, the scripture says we must rule and dominate. So we have been created to rule and dominate. So we need to take each in charge in this life. We need not only esontweni but in all different sectors. Remember, we are the heads, not the tails. So that's one, those statements zisenza ukuthi sikhuthale ukuthi God loves umuntu oyodla iy'thukuthuku zakhe because it's an instruction. We need to work for ourselves. We need to work. Now, I was being inspired. I was inspired by scriptures. I was inspired by God Himself, ukuthi He is a creator, as He is our Father. He is a creator of heaven and earth. So we need to be smart. Masingabantwana bakaNkulunkulu siphethe ufuzo lwakhe. Kumele sifane nobaba ethu and be creative and make i-economy yethu and make even our environment where we are a better place, because God trusts us. That's why He gave us the rulership and the dominion in this earth planet. Now, I was being inspired by scripture. Now, I formed, I founded a company called Mukhula Construction. Siya-constructa on the company that I'm running. I'm a director of that company. Senza civil construction. Siyabakhela, nkosi yami, emakhaya imikhukhu siyakha nje residential. We are building yonke building e residential. We are doing that civil construction. Please, ngiyacela emakhaya bezwayo lapho esikhuluma khona ekufika khona lo mlayezo, siyacela ukuthi basupporte kakhulu, especially abantu abayiqondayo indaba kaNkulunkulu ukuthi la kulo mhlaba sidla iy'thukuthuku zethu. We need to work hard, and once we work, we are demonstrating the rulership, the dominion. We are taking charge in different sectors, but-ke mina kulo mkhakha wokwakha, bathandekayo. Amen. Amen. So mfundisi, ababukeli emakhaya bangakuthola kuphi, kanjani uma bafuna ukusebenzisa iservice yakho? Amen. Now I'm based in Standerton, but ngiyatholakala ngine-email Mkhula Construction, ngine-number engitholakala kuzo on my office, but for now ngizokhipha le engiyisebenzisa kakhulu for manje. Amen. Because sisazama ukucyclisha as sila ku-training ye-business entrepreneurship. So we are fixing a lot of things. Namanje besikhuluma ngendaba ye-safety, besikhuluma ngazo zonke izinto, and much information esiyitholile. I'm so excited. My heart is bubbling. I can't wait to run around ngiyofoma ngifounde everything esiyifundile amayelana nebhizinisi. So ngiyatholakala ku-081 754 8661. Now izongena kimi ngqo because now I'm trying to cycle izinto ukuze zibe ne-order le esiyifundile, because information, it's power, knowledge, it's power. So once you've got knowledge, you've got light. So uNkulunkulu uyasisiza ukuthi we must run after the information that will take us into rulership, that will make us to dominate on this earth planet. Amen. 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 I-take away for ababukeli emakhaya. Amen. Ngiyafisa nje ukukhuthaza, nkosi yami, abantwana basekhaya, ngikhuthaze especially kubantu abasha, even those who are wishing to start amabhizinisi. Pray ukuthi uNkulunkulu asisizeni, bathandekayo, asinike the idea that will take us out of poverty, out of misery, out of whatever we struggle we are coming across. UNkulunkulu njengabantu abamnyama engathi angasilekelela lolu isandla sakhe. Ngiyafisa ukwasho lamazwi from the book of ukukhuthazela nje, John chapter 10 verse 28. Amen. Bazolifunda nje, but I will try to paraphrase. Bazolifunda emakhaya abazalwane. Ivesi lithi God has given us the eternal life and so that we don't perish. And bese liyangichaza kakhulu the same statement, bese athi kuleso statement, "No one will snatch them out of my hand." Uthi makakhuluma the king, a reporter to our father, the creator of the universe, king which is. Our Lord uJesus uthi God makaceda ukwenza yonke imandate, uthi God, "I gave them eternal life, those whom you sent me from." Lithi iBhayibheli, he said, "I gave them eternal life and no one, they cannot perish, no one will snatch them out of my hand." Here I am, sikuJesu, sibona nje sikhona ukwenza izinto, sikhona ukuphila, bhuti omkhulu, ngoba sihlezi edwaleni elinamandla, sihlezi kuJesu. Resiyanda labo shikabara sentele bendulo. MawukuJesu, mawukuNkulunkulu, impilo yakho ayifani. Indeed, baqinisile mabathi impilo iba nomehluko, akusekho ukulahlwa kulabo abakuJesu. Mawubeka impilo yakho kuJesu, mawubeka impilo yakho kuNkulunkulu, because uJesu, it's a meditate, uJesu nguye osinxuselayo, uye osicelelayo nakubaba, nanoma iy'phambeko zethu zinjani. Mara lo Jesu lo, masiza kuye, lithi iBhayibheli ugcwele umusa nothando. Nisibona sidliwa kanje, nisibona sigijima singakhathali, trying to make our life work, sikhuthazelwa yile ndoda le ndoda ebathi unguJesu, elithi iBhayibheli sisesandleni sakhe. La ngifunde khona lithi no one will snatch us out of his hand, not even poverty, not even misery, not even witchcraft, no, whatever the plans and the plot of the evil one, no one, I mean no one, my friend, will take us out of God. Once you stay in God, you will always be encouraged to move forward, you will always be powerful, because in God, noma in Jesus, the life in Christ, the life in the kingdom of God, the life we are in, prosperity, success, progress, it's our lifestyle. Not because we are boasting, but sathengwa ngegazi, safelwa thina, mngani wami, ukuthi siphile le mpilo. Now, asihlaleni madoda kuNkulunkulu, kuyahlaleka. Imiso zakhe will take us very far. Imiso zikaJehova, and they will allow us to be indeed kingdom citizen, the law abiding citizen. Umthetho wethu, siyofunda imithetho yokukhanda amabhizinisi, we will respect each other, we will proceed. Umthetho osezwini likaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu lingumthetho, once sibamba lona, we are guaranteed for success, we are guaranteed for progress. Inkosi yomusa isibusise, amen. Amen. Mfundisi, siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kwa-Imperial 2030. Let's host you tomorrow again. Sizokhuluma kabanzi ngendaba yakaNkulunkulu. Thanks a lot. Babukele emakhaya, siyabonga ukuthi nisibukele la ku-Imperial 2030. Please subscribe at Imperial 2030 on our social media channels. Thank you very much, Mfundisi. Thank you so much, thank you.